BFP Kabusaw nagpatanid sa mga residente dapit sa mga nagpapabistong personahe kan BFP na naglalaog sa mga residensya tanganing mag-check ni mga expired subuot na regulator. Uyan sa kong report. Ito mo yan, pili man niya ni Ma'am Utang. Ay, sa inyo, babay. Naabutan pa kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia ang babaeng ini na nagdulok sa istasyon kan BFP sa Kabusaw, Camarines Sur na dai pananggad makatubod na nagluwas siya ning maabot 2,000 pesos huli sa sarong modus. Ay, di ko nga ito palibasa. Hinali, tanag ko, sisingaw ngayon. Pigpakaribaga to. May ano, papahiling ko kung ano to. Si alias Meng, saro sana sa mga biktima kan modus kan subuot mga lalaking riders na nagpapabistong sinugo kan BFP tanganing maglaog sa mga kaharungan tanganing mag-check sa mga LPG as in regulator. Haga ding ito bagang foam na may sabon, pilinigan tong ano ko. Ay ngayon nagsisingaw, may labot, aron kan. Di ako natakot, matabaka talaga magsabong, tas alinman na daw ko na nagsabong na da kayan. Sigun sa BFP Kabusaw, na-report man sa ahensya ang iba pang siring na insidente sa Banwaan. Igwada po ma'am nagbebenta ng regulator. Tapos yun sasabi na tig-endorse po da kang BEP. Nag-action po kami kasi totally mayo po talaga kaming tig-endorse na mag-conduct sindang house to house. Paglilinaw kan BFP, mayo sindang direktiba sa siisay man na maglaog sa mga residensya tanganing magrekisa kan mga LPG as in regulator. Dayman subot nagre-rekomenda o nag-accredit ang BFP ni mga brand, tindahan as in distributor ng fire extinguisher as in iba pang firefighting equipment. Pag naka-encounter po tayo ng ganyan is wag po natin entertain, especially ngayong pandemic na hindi natin alam kung saan na galing itong mga tao na ito. At ipagbigay alam po natin sa pinakamalapit na himpilan ng fire station. Sigun man sa PNP Kabusaw, ang mga lalaking nakapanbiktima, dayman subuot na sa angataning kaso huli sa kawaran ng mga individual na desididong magreklamo sa PNP. Kaibanan si Jovel Obiso, Catherine Henry, Balitang Bicolandia.